Nuanoku munamvovo. Ya mwana yale maka mambimbi ya ntele unuka kamenu shilaku shidia saludini mbungu. Tele unuka shiamenu zenene. Sadia tele kala banga de fish kakawila mama. Ndeng. Ngeme mungu yako monjeni konde memo dozito mezi ndeng. He, ngesarangi di lumbi tatu memo adia memo pamezi ndeng sarangi di lumbi ndeng mani magona ndeng. Nge yukambo ate. Ange singu dia kebueli mafolu muni mayanga kutuba pa depoji kwe hende kasi ya lukulungani kama mbote yo muhati ningani. Ndeng mutu ya nkinti luna ukone memo ndeng. Ngudi yako wa memo lumbi tatu rangi di memo aluku kasi Majanga jama kitu kase akwena majanga mashapi umamena afulu jada ofulu pala lukuluhilanga nguli yako aluku ka henza alu pala poji lianuanu konza kene ngemwena ngengudi yako yidika manu ko utaona mafolu isushana kambo yo yanuanu tala kama kuna muluyina sisi dia mwana kiuna bele so tebat se komunito oh sango te yuhana mo bene wa ndeng wena uifwen sisi ndeng mutu konfunde no ngafu ya zolo lulobila kwa kwa ngafu ya mbote yo shidi wongudi yanu lunati ni pala luleka na chini pala luleka ama kutonga yutu kutonga masalu munenzu buwe wina zolo kwa udinji di memu luku widi nkutu masalu ndeng ya kwa kundande kanye wondeng kama mkwenu wako kwa kundande kanye wondeng kwa kundande kanye wondeng ndeng ngadi yako polu ndeng ngemutu ibaga kia kumanu kukanzi shidi ya lukulu mawa laku ujambanga ndeng mbanga la yoni ya mbanga la yoni si